Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 16 tarík, 4 May 2025, Arkanor bútore Mog bagi, Mog ókkole Ruáingare becabeci rep, ottasar, zulum ottasar gorédde inor babote, ar yar babote kessú England, Nepalottú, Bandarbonottún, Bangladecor zinniki England, Nekensuri, kintu Indiattú zinniki oinno decóttu, Malaysiattú zinniki Mog ókkol ainné de asé, itara Arkanor modé England tarár beton loiyóre no bone de yíanolla buli kessú Mog ókkol England nizor decór modé England hoijja di diyóre, mani nizor decór modé zaibolla saádde inor babote hoiyum. Ar yar babote kessú England bidecór hóbor loiyóre onorar modé zeddúr fari eddúr onorare hoiyum buli acá gorir. Foilla sátor modé Arkanor bútore Mog bagi loiyóre zinniki England eriyar Mog ókkol asé de asé, itarar loi miliyóre asé de Ruáinga ginore England solafira goittó no der, ar itarare bazar sazar zaito no der. Ar zodi England itarar hotá no maniyóre zadde ói tákile itare England nakor modé hoijja bazai gala sala goríyóre becabeci mara dara gorér. Ar England itarare bazar sazar modé England noiya bahana diyóre, enzam diyóre, Mog bagi ókkolore lagai diyóre, itarare dóri loi zaiyóre becabeci zulum ottasar gorédde, Busidong hárir modé becabeci zai zulum gorédde, yíano zana giyé. Ar England kessú Mondor hárir modé zinniki England Ruáingar fara modé asé de asé, itarar torfóttu becabeci Ruáingar England Mog ókkolor tolar modé, ar itarar hotár baire hái mari no fare de yíanolla buliyóre, ze ziyán goittó sar yíanore gorí no fare de yíanolla buli becabeci Ruáinga ókkole RRI TV News or modé ferecanir sáte hóbor zanai diyó asé. Ar England becabeci zinniki England Ruáinga koumore ar becabeci zinniki itara farar modé manúic ókkol goilto diyé de asé, itarare wafes nizor decór modé itarare mani zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun England order goillé, kintu zinniki Mog bagir torfóttun England ziyán niki asé itarare nizor decótta mani no loibo. Ar itara hóde Bangali hodún, itarare añárar decór modé wafes añára no golaiyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttun England farar raikak ókkolore England miting ot dhakaiyóre hoódde yó dahá giyé. Ar itara añára ziín asé iínore nizor góror modé, nizor barir modé England itarare wafes golai diyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttu raikak ókkolore huciyari diyé de yíantu zana giyé. Ar England becabeci zinniki England Mondu doini becabeci England ARSA dormiyanor modé, Mog bagir dormiyanor modé becabeci England lorai soille de, ér bútore Mog bagi 12 zon foijjonto mari félaiye, kintu ARSA torfóttu ekzon uddúa England ar cóhid uddúa ar England zohóm kessú no óde yíano zana giyé. Ar England zinniki ARSA r ziba niki commander Ahalek asé, ibar torfóttun England aró duniyar koumor muúntu England zuab dedde, England añára Mog bagire England honóttor modé sári no diyum, kintu zinniki England bidecóttu Mog ókkol ainné de asé, iínore añára tuwai tuwai ziyót asé yían modé mariyum buli hoiyóre England ziba niki ARSA r commander Ahalek asé, ibar torfóttun hoiyé de England statement ekkánor modé hoiyé de yíantu zana giyé. Ar England itarar torfóttun añára incállah añára kamiyab ot así, añára mumkin England Mog bagi loiyóre añárar zinniki mujahid asé England añárar fottí zaga zagar modé añárar mujahid ókkol diyé, kintu ehón Mog bagire firiyóre England wafes Arkanor bútore hókumot goittó no diyum, onora dua goríba añáralla cúde, tuáñra añárar faille añárar fúañti ek óiyore, essu luk óiyore ham goró gái buli hoiyóre ibar torfóttun ar England hoódde yó dahá giyé. Aró zedún bái, inde zinniki England hók, mani Ruáingar bái aini inore zinni niki attack ókkol goródde asó, onora joldittú joldi e zuban no bondo goró, kiyólla hoilé azar óile nizor koum nizor zati. Kintu zetará support no goré itara, onora zingila ingila attack no óiye nizor Ruáinga bái boin ar support goré de itara yó itaralla hámica modé England dua goríba, mumkin nizor hók loiyóre, nizor rai loiyóre England zedún niki átiyar dóijje de Ruáingar bútottu party asé, itara yó ek óiyore miliyóre ham goríbolla buli itara yó becabeci kucíc goré de yíano zana giyé. Ar England zinniki aijja Busidong ziyán niki Nakkendongor dhála asé, ér yó Nakkendongor modé aijja England 45 minit foijjonto aijja Nakkendong hóde dhála ibar modé yó ARSA loiyóre Mog bagi loi aijja zinniki England 35 minit foijjonto itara loiyóre England zong soille, zong ibar modé ARSA r member, egiya member tin zon England Mog bagir, ar England só zon foijjonto England mani ziyata dóriyóre itarattú ziín aiccé England walic fai England 2200, baade hát bum faiyé de 1500, átiyar faiyé de 12wa, ar England gulir dana faiyé de ek bossá buli hoiyóre ARSA r member tin zone England kessú hóboror modé uggwá báiyore interview diyé de yíantu zana giyé. Aró England becabeci England zinniki England becabeci sisbis ókkol England Mog bagittú kobza gorí faijje. Nizor Ruáinga báiyain, bóinain, onora dua goró. Yar age añárar bidecót añára añárar agor zobanar modé íngilla hátiyar loiyóre Mogólla bóliyoré beca beci íngilla farar modé íngilla duñri nofarí, yá kiyólla íngilla ARSA torfóttun íngilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre íngilla gáñthi ókkol mari mari íngilla farar modé lóccamu gorí fare de, onoráttu ekka ekka gairot uçé né, onoráttu gairot no uçé, onorá aijjó foijjonto zodi gairot no lagódde ói tákile, onorá duniyar modé musolman hoiyóre forisoyó no diyó. Kiyólla hoilé tuáñra musolman de no, zetará niki íngilla zibá niki NUG president oincomu aiccomu hoó de bolod uggúa asé yá, ítar torfóttun íngilla zin niki ARSA re attack goré, ar zibá niki Saudi Arab modé guru suda bolod aiyé uggúa hoó de yá, íte uggúa kuñir uggúa bolod, ítar siyaragan saite íngilla hala kutti ceñçor nan, yíanolla bóliyoré íte hoó de ARSA re hoó de membar ítarare hoó de dóra foribó, ítare eri no diyó Bangladecór, tor hotá ín uggúa kuñiriyó no fúne, ar íngilla bilaiyó no fúne. Zibá niki íngilla hala bolod uggúa, zibá niki Saudi Arab modé Ayub buli hoó yá, Saudi Arab modé táke de Ayub yá, e hala bolod, íte beci hóraf bolod guru, íte íngilla Ruáingga koumoré zibá bógge na, íbaye nizor koumolla ham uiththé, añárattú honó onór dorhar nái. Añára saidde nizor decór modé azadi faibálla, nizor hók loiyóre, íngilla azadi goríyoré, ziín gorí fare íngilla Ruáingga refugee ttu wafes nizor decór modé keéngorí zai faijjé. Añárattú ettefak goró na, tuáñra ek báiyor ek bái dei no faro, tuáñra nizor koumoré íngilla hátiyar dóijje de ítararé dei no faille tuáñra hodún koum óila nái. Te étalla hoidé báiyain, añárar torfóttu beca beci onoráre welcome, kiyólla hoilé Mog bagir torfóttu. Ar íngilla kessú Mog ókkol íngilla Bandorbonot uddúa, íngilla beca beci Nepalor modé, Indiyar modé, oinno oinno Malaysiar modé yó wafes nizor decór modé íngilla Mog bagir torfóttun ítararé beton solai no fare de yíanolla buli, thiañ foicá di no fare de yíanolla buli, ítara nizor decór modé añára larái no goijjúm, añára nizor decór modé añára zaiyum boi. Eén hoiyóre zassé íngilla kessú íngilla oinno oinno decóttu Mog ainné de ítara nizoré nize hoijja diyoré beca beci íngilla aijja foijjonto íngilla tará tará uggúa mani beca beci hórtal soillé, maramari soillé de ér bútore íngilla zin niki Bandorbonor sairgúa Mogoré íngilla zin niki Nepalottú aiccé de Mog ítar, eéntu duizone íngilla guli goríyoré ítara sairgúa maincóre Mogoré mari felaiyé de yíano zana giyé. Kiyólla hoilé ítara thiañ foicá loiyóre hodún lenden goríyoré ítara beca beci hauré buli hoilé Busidongor modé íngilla Ŋar Ekuar hoó de yíanor modé ar yar baade ziyán niki íngilla Theram asé, íngilla Nemrem modé íngilla tará tará no buniyoré ítararé beca beci fire goijjé de, ér bútore sairzon Bangladecór Bandorbonor Mog ókkol beca beci hóti óiye, mori giyé de yíano zana giyé. Aró íngilla ítarar torfóttun añára hoódde, ítara hoódde mane añáráre zeddúr thiañ foicá diya foré eddúr no der yíanolla buli añára beton no dile añára nize añára larái no sai, añára larái no goijjúm buli tará ga tará íngilla dhóbari diyoré aizar goi hoódde íngilla yó Arkanor bútottu kessú báiyainde añárar hañsé report goijjé. Ar yar babute ARSA bóle íngilla fara fara íngilla zaga ba zaga íngilla cíñai giyé hoódde íngilla yó zana giyé. Ar yar babute íngilla Bangladecóttu ARSU ókkol beca beci ARSUr membar ókkol, ARSUr sáñti ókkol íngilla Arkanor bútore gólibolla ARSUr torfóttun furafur toiyari lodde yíano zana giyé. Ar zibá niki íngilla mastor Ayub ar íngilla zibá ARSUr membar zibá Ayub asé, íbar torfóttu íngilla fuain ókkol Mog bagi loiyóre larái goríbolla Arkanor bútore wafes de farar hoódde yíano zana giyé. Báiyain dua goró íngilla óile añárar azadi faiyó, noóile azadi no faiyó de, kintu kemottún báiyainde añárar hañsé report goijjé de yíantu zana giyé. Ar yar babute íngilla kessú íngilla Mog ókkol íngilla Bandorbonor modé beca beci operation solaiyé. Kiyólla hoilé ítara Moge Moge íngilla operation solaiyé, ítara fini lotiyóre Bangladec ziyán niki Nafodoijja Sáboddi asé, iínor modé ítara hórtal goríbolla bóliyoré Mogor torfóttun zeddúr fura gorá foré eddúr goijjé no de yíanolla buli muúmikká ítara zodi fura gorí faijjé de ói tákile Bangladecólla íngilla Bangladecór zonogonolla buli, Bangladecólla bóliyoré muúmikká hótara ói fare de yíanolla buli kessú maincé yasí yasí goré de báiyainde añárar hañsé report goijjé de yíano zana giyé. Ar íngilla Mogor torfóttun íngilla din bodin íngilla army faileyó marer, ar íngilla fulic maileyó marer. Yíanolla bóliyoré Bangladecór manúic ókkole yá beca beci tar faiyé de kiyólla hoilé ar ítara beca beci íngilla dec ókkoloré kobza goríbolla, ítara larái goríbolla bóliyoré age manúic beca beci Saint Martin ókkol zai faitto, ehónor thaim modé zai no fare. Kiyólla hoilé manúic zadde ói tákile ar zin niki terrorist Mog bagi asé, ítara mane íngilla dhahaitor party buli hoiyóre, íngilla Rohingya buli hoiyóre, íngilla Bangladecór maincóre Saint Martinot zaibolla ezazot no der de yíanolla buli Bangladecór manúic ókkolottu beca beci fura zindigi gorá ferecani óiye de yíano zana giyé. Ar zibá niki íngilla Amerika cicaku Huson Arkani asé, íbar torfóttun íngilla muúmikká koumor báiyaindóre zedún niki íngilla media ókkol asé de asé, zedún niki báiyain yut ókkol asé de asé, ítara beca beci íngilla íbar mane request óilde honnane hoilé, zedún niki íngilla oncomu, zedún Neselinga, zedún niki íngilla oinno oinno group ókkol asé de, ítaralla Etolla beca beci añárattún engilla statement ókkol ziyót foóñsa foré yían mazé Min Aung Hlaingore ICC tuliyóre, Argentina court ot tuliyóre, furafuri engilla warrant ókkol bair goríyóre engilla zoldi ttu zoldi dóriyóre furafuri action loi za foribó. Ar zodi no loi za dói tákile, ar ziín niki engilla duniyar mazé, ziín niki Bormar mazé manúic Mog ókkol asé de ítarallá, ítara zoldi ttu zoldi engilla neli zagói fán. Arkanor mazé engilla ziín niki Mog ókkol asé, ítara zoldi ttu zoldi neli zaibolla buliyóre, íbar torfóttu kessú dhoóñr dhoóñr media ókkolore, zibá niki Hussein Arkani asé, íbar torfóttu dawot diyé, ar engilla Rohingya maa boin zeçé zeçé asó, ítararé yó engilla ziddúr fare eddúr Arkanor bútore ziín niki ham gorédde asé, ítara fúañti beggúne miliyóre, zibá niki Hussein Arkani loiyóre engilla miliyóre, íbaré dó sáñt rakíyóre, zoldi ttu zoldi Rohingyar mosala yíanoré zoldi hál goríbolla buliyóre, íbar torfóttun engilla hoiyé de ín ttu zana giyé. Ar íba zibá niki Naikkensori asé, ín ttu sairgúa Mog, ín ttu tin zon dóijje, ar ekzon dóri no fare. Ar ítararé yó beca beci Bangladecóre kúle fargara, farai aizar goijjé, eçé kessú malfottor loiyóre. Ar ítara beca beci engilla ziín niki Mog bagir engilla hoósur ókkol, gan ókkol, guli ókkol, bum ókkol, háiddo ókkol foóñsai diyé de hodún Moge aijja Bangladecór BGB r hátor mazé engilla tin zon gereftar óiye de yíano zana giyé. Aró engilla beca beci engilla muúmikká Bangladecóre Mog bagi loiyóre no milibólla buliyóre Bangladecór engilla ziín niki Citang lóti ziín niki pablik asé, ar ítarar torfóttun engilla Bangladecór BGB re engilla dorhás goijjé, ar engilla Mog bagi loiyóre honó ham no goríbolla, sifore no goríbolla, ítara loiyóre háiddo wagera ókkol no foóñsaibolla buliyóre Bangladecór pablik torfóttun BGB re engilla dorhás goijjé de yíano zana giyé. Ar ítarallá zodi muúmikká añárar gom mikká taalukot laké dói tákile Bangladecólla muúmikká ítara héstan faibó de yíanolla buli ítara muúmikká báfer, yíanolla buliyóre Bangladecór pablikottu hókumotoré dorhás goijjé de yían zana giyé. Ar engilla muúmikká ziín niki engilla Bangladecór zibá niki embassy, UN or nomainda zibá asé, íba loiyóre engilla zibá niki Thailand or Prime Minister asé, íbar torfóttun refugee camp or mazé toitta modot goríbolla buliyóre engilla UNHCR or zibá niki headquarter or zimmadar asé, íba loiyóre miliyóre ham goríyóre refugee re modot goríbolla buliyóre íbar torfóttun dorhás goijjé. Ar UN or nomaindar ekzon refugee camp or mazé visit goijjé de, camp or hál háliyó saibolla buliyóre íbar torfóttun engilla provide office, soiler office or mazé visit goijjé, ar engilla kessú school or mazé, ar kessú engilla hospital or mazé visit goijjé de yían zana giyé. Ar íbar torfóttun Rohingyar hál háliyó saibolla buliyóre, ar íbar torfóttun engilla visit gora giyé, muúmikká engilla ziddúr modot lager engilla Rohingyare modot goríbolla buliyóre, yíanor mazé engilla dorhás goijjé, ar íbattú ziddúr engilla modot goríbar asé engilla modot goríbolla buliyóre furafuri toiyari loibo buli hoiyóre engilla hoiyé de ín ttu zana giyé. Ar engilla Iranor torfóttun ar engilla Amerikar beca beci nuclear bol dahái ar engilla beca beci dómki ókkol diyé de yíano zana giyé. Ar engilla Iranor torfóttu Amerikare maribolla furafuri toiyari lodde yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba buli acá gorí. Assalamu.